Te Wānanga Mauriora Mai Tawhito o Te Rarawa. He huihuinga ā-iwi tēnei i whakaritea e Te Rarawa Angamua, e Te Aho Tūroa, otirā e ngā whānau maha o te marae, rātou i hāpai, rātou i kawe i te kaupapa whakahirahira nei, hei whakakotahi i ngā uri o ngā marae o Te Rarawa, hei whakaū, hei whakakaha hoki i ngā hononga, tātou ki a tātou, tātou ki ngā mātua tūpuna, tātou ki taiao e. I takea mai te hui nei i runga i te mōhio he tino taonga te mātauranga tuku iho a ngā tūpuna. He mea nui te whai wā, te whai wāhi, kia hui tahi ai ngā uri, e āhei ai ngā kuia me ngā kaumātua ki te tuku kōrero, te tuku hītori, whakapapa, otirā ki te tuku mātauranga ki ngā uri whakatupu. I hua mai te wero me te pātai, inā ko te whakapapa te waka kawe oranga o mua, kei ērā mātauranga hoki te oranga mō te iwi Māori i te ao hurihuri nei? Ko te whakautu i puta, āe, he nui ngā rongoa mō ngā mate o ēnei rā i roto i ngā kōrero tuku iho a ngā tūpuna. Mā te aro ki ērā kōrero me te mau ki ērā uara, ki ērā mātāpono, ki ērā mātauranga e ora ai te tangata. I whakatauākīhia e Papa Te Kai Mākiha te kōrero nei. Ehara ēnei taonga mōku ake, engari mō te rautāngata. Koia rā te wairua o te kaupapa nei o Mauri Ora Mai Tawhito. He whakaohooho i te ngākau tāngata ki ngā taonga tuku iho. He whakaaweawe i a tātou kia hokihoki anō ki ngā marae, whakawhenua ai. He haere ki ngā wāhi motuhake o te kāinga e kite ā-kanohi ai, e rongo ā-ngākau ai te hiranga o tō tātou hītori hei oranga mō tātou i ēnei rā. Ko te tāhūhū o te kaupapa, kia aro te iwi ki tēnei mea te mauri, me ōna āhua rerekē. Mauri whenua. Mauri ngahere. Mauri moana. Te mauri o ngā kōrero. Te mauri o te whānau. Te mauri i takea mai i Hawaiki. Te mauri ora mai tawhito. Kia maumahara tātou, he kākano tātou i ruia mai i Rangiātea. He taonga, he māpihi maurea. Kia āta tiaki tātou i a tātou. Kua tae te wā kia tuku iho. Koia nei te kaupapa o te wānanga e heke mai ana. Kia tuku mā ngā uri whakatupu te huarahi e para mō ngā rā kei mua. Kōtuia ki te aho tūroa. Whiria kia ū, kia tūroa ai, mō ake tonu atu e.